สดีค่ะหญิงนะคะจากบริษัท Network 365นะคะวันนี้ขอเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเว็บ Webinar Monitor and Control Privilege Assessment นะคะก่อนจะเข้างานกันวันนี้หญิงมีกิจกรรมดีๆนะคะเข้ามาให้พี่ๆทุกท่านนะคะร่วมสนุกก็คือถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะมีการเล่น Facebook อยู่แล้วนะคะให้เข้าไปที่เพจตามด้านหน้านี้นะคะเพจ Network 365นะคะแล้วกดแชร์เพจของเราไปที่หน้า Facebook ของท่านนะคะหลังจากนั้นแคปหน้าจอส่งมาที่ Line @network 365ค่ะหญิงจะมีตัว Gift Voucher เซ็นท่านนะคะแจกให้นะคะเป็นการแรนดอมแจกนะคะเดี๋ยวฝากทีมงานทิ้งลิงก์ไว้แชทหน่อยครับผมได้ค่ะเดี๋ยวจะมีทีมงานทิ้งลิงก์ไว้ในแชทนะคะหรือเข้าไปที่เพจตามนี้เลยนะคะ Network 365นะคะใน Facebook นะคะตัวมันเล็กครับตัวมันเล็กครับคุณหญิงตัวมันเล็กใช่ไหมลิงก์ครับขออภัยค่ะครับผมค่ะเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวหญิงขออนุญาตอธิบายงานของวันนี้ก่อนนะคะสำหรับ Product นะคะ Context จะเป็นผู้นำเทคโนโลยี PAM หรือ Privilege Access Management ระดับโลกนะคะ PAM มีไว้เพื่ออะไรเพื่อการมอนิเตอร์และจัดการ Privilege Session และระบบ Password บนหน่วยงานนะคะที่ Critical ในองค์กรของเราและเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายของ PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและยังเป็น GDPR ในปัจจุบันของโลกได้ด้วยนะคะค่ะนอกจากจะเป็นการเข้าถึงระบบแล้วด้วยพาสเวิร์ดนะคะอีกทั้งยังมีโซลูชันความปลอดภัยแบบครบวงจรนะคะเช่น Dynamic Password Control นะคะ Two Factor Authent นะคะ Dynamic Data Marking นะคะ Privilege Task Automatic นะคะแล้วก็ยังมี Unified Access Manager ด้วยค่ะสำหรับสปีกเกอร์ในวันนี้นะคะจะเป็นคุณบารันบารุตนะคะ Solution Architect นะคะและคุณมานิสิงปานะคะ Business Development Director ของเรานั่นเองค่ะครับผมมานิดนะครับผมค่ะครับผมโอเคลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวจะขอให้เป็นเซสชันนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคอนเทกต์แล้วก็จะมีเดโมให้ดูนะคะ Hi Balan is your time now excuse me sorry on the first time I will discuss about the overview how contact handles the customer okay contact okay yeah after that I will pass the next section for you okay definitely let's go ahead ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตbrief ให้ก่อนนะครับในส่วนของที่เป็นตัวของ context solution นะครับในทีมงานก็คือ YPAM is the brain and heart นะครับผมก็คือใน solution ของตัว privilege access management นะครับคือผมก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงของทาง Network 35ก็จะมี solution ที่ในเทอมของ security นะครับค่อนข้างอยู่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัว Fort Point ตัว DLP ตัว SD-WAN นะครับตัว File Secure ของ Simplify นะครับแล้วก็ตัว Environment Management คือตัว AppTech นะครับแล้วก็ล่าสุดเรามีการเป็นพาร์ทเนอร์กับทาง Context ก็คือContext ก็คือจะเป็นโซลูชันในเรื่องของ IAM นะครับ Identity Access Management นะครับสมัยก่อนมันก็คือตัว PAM นะฮะตอนนี้ก็PAM เนี่ยมันจะไม่เพียงพอในปัจจุบันนะครับมันก็จะมองเป็นโซลูชันที่เป็นIAM เป็นหลักนะครับคราวนี้ผมขออนุญาตสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือในปัจจุบันหลายๆองค์กรจะมีFirewall มี IPS มี Endpoint หลายๆที่นะครับแต่เราเคยได้ยินไหมครับว่าsecurity มันจะมีการพัฒนาหรือว่าการซื้อเพิ่มทุกปีเพราะว่าเนื่องจากแฮกเกอร์เขาเปลี่ยนวิธีการในการโจมตีพวกนี้ขึ้นมานะครับถ้าเรามาดูปัจจุบันทางด้านในตลาด security ที่เขามองก็คือเขามองในเรื่องของ data leak หรือ data breach นะครับในปัจจุบันถ้าเรามาดูในเรื่องของที่เป็น report นะครับเราจะเจอว่าประมาณ 81% นะครับเกิดจากการขโมยข้อมูลออกไปโดยสิ่งที่เขาโฟกัสก็คือขโมยในเรื่องของที่เป็น password นะครับเพื่อเอา data ใน next step ต่อไปนะครับแต่
ถ้าเรากลับมามองในเรื่องของที่เป็นในเรื่องของ actor ในเรื่องของการคนที่จะเข้ามาaccess data นะครับเขาเรียกว่าprivileged account นะครับก็คือโดยมากเนี่ยคนใน data ที่มีการรั่วไหลออกไปสังเกตว่าจะมาจาก privileged credential account ก็คือยกตัวอย่างเช่น HR หรือ Manager มีสิทธิ์ access data นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขามีสิทธิ์ access data หมายความว่าเขามี full access control หรือ privilege ในการเข้าถึง data สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อมูลเนี่ยระบบไม่ว่าเราจะทำระบบกี่ชั้นก็ตามนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะเอาข้อมูลออกไปคราวเนี้ยมันอาจจะเกิดข้อต่อมาก็คือในเรื่องของที่เป็นการที่จะเอาข้อมูลออกไปอาจจะเป็นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่ามี malware หรือว่า vulnerability อยู่ในระบบทำการดึงข้อมูลออกไปนะครับส่วนข้อมูลส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของที่เป็น59%เนี่ยเราเห็นว่าเกิดมาจากเวนเดอร์นะครับอย่างเช่นในองค์กรของเรามีระบบหรือมีอะไรค่อนข้างเยอะแยะนะครับแน่นอนเราก็ต้องมีเวนเดอร์หรือว่าผู้ให้บริการหรือ SI นี่แหละเข้าไปช่วยในการเราทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือ user หรือ privilege ในการ access ถึงระบบนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลอาจจะมีการรั่วในเรื่องของที่เป็นdata breach นี้เกิดจากในส่วนของที่เป็น vendor นะครับผมถ้าเรากลับมามองในเรื่อง solution ภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่าจากปัญหาที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของ firewall ในเรื่องของ endpoint เนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วสิ่งที่เราไม่เคยสนใจมันเลยนะครับก็คือในเรื่องของการคอนโทรลในเรื่องการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ในเรื่องของที่เป็นพาสเวิร์ดในปัจจุบันเขาจะเปลี่ยนจาก PAM มาเป็นในเรื่องของ IAM Identity Access Management นะครับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในตลาดหรือว่าในโซลูชันในต่างประเทศนะครับสิ่งโซลูชันที่ในเรื่องของ IAM หรือ IAM ที่มีมันก็ต้องมีในเรื่องของที่เป็นตัว PAM นะครับคือ Privileged Access Management ก็คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆก็คือว่า user พวกเหล่านี้คือไม่ได้ถือ user ไม่ได้ถือ password ที่แท้จริงระบบจะเป็นคนถือให้นะครับผมระบบจะเป็นคนถือให้เราจะใช้แล้วค่อย access มาที่ระบบนะครับแล้วระบบก็จะ random ไปเปลี่ยน password ในพวก environment ข้างๆนี้ให้เมื่อเรา control password ได้สิ่งที่ต้องเราทำต่อไปนะครับอย่างเช่นผมอนุญาตให้ vendor เข้าไปในองค์กรเพื่อในการดูพวก manage ต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องทำในเรื่องของที่เป็นตัว monitor เขาแหละ control section เขาแหละเราต้องรู้ว่าเขาใช้ command ที่อันตรายไหมนะครับเขาไปทำอะไรกับระบบนะครับแน่นอนเลยเราก็ต้อง monitor แล้วก็ record section เหมือน CCTV เพราะเวลาเราให้ vendor เข้ามาทำงานเราสามารถที่จะ access ในเรื่องของระบบแล้วก็สามารถที่จะ control ในเรื่องของที่เป็น section monitor เขาด้วยนะครับเขาลากเมาส์ไปคลิกตรงนี้เขารัน command พวกนี้นะครับเราสามารถมอนิเตอร์แล้วมันก็เป็นไฟล์เหมือนวิดีโอเรามองเหมือน CCTV แหละเราสามารถแท็กเป็นวันๆได้นะครับมอนิเตอร์ไม่พอเราสามารถที่จะคอนโทรลนะเขาได้ด้วยนะว่าให้เขาได้เซกชันนี้กี่นาทีกี่วันได้แค่คอมมานด์ไหนเราสามารถทำนะครับถ้าในอดีตเราจะทำไม่ได้เราต้องไปทำที่แอปหรือระบบนั้นๆแต่ถ้าเรามีระบบนี้เราทำตรงกลางได้นะครับพอเราทำเสร็จในส่วนของปัจจุบันมันจะมีในเรื่องของ data access management ก็คือการทำ data maskingการมอนิเตอร์สิ่งที่อยู่ข้างล่างอย่างเช่นตัว database หรืออะไรต่างๆเป็นสิ่งที่คอนเซิร์นเพราะอะไรเพราะว่าเราคอนโทรลพาสเวิร์ดดูมอนิเตอร์เซกชันลับแต่ data ที่เราไปคิวรี่ออกมานะครับข้อมูลที่คิวรี่ออกมาอาจจะเป็นข้อมูลที่เป็น sensitive data นะครับซึ่งในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามันจะมีพรบในปัจจุบันคือพรบที่เรียกว่า PDPA นะครับ Personal Data Act นะครับผมในปัจจุบันก็คือถ้าเทียบเท่ากับต่างประเทศถ้าเรามีการประสานงานหรือว่ามีการค้าขายกับทางยุโรปเขาจะเรียกว่า GDPR นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ตัว Data Access Management จะมีความจำเป็นนะครับในเรื่องของการทำตรงนี้นะครับเพราะในเรื่อง Identity Management นะครับไม่ได้มองแค่แพมเหมือนในอดีตแล้วมันจะมองทั้งหมดหลักๆก็คือประมาณ3โมดูลนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เราได้ในเรื่องของการทำโซลูชันที่ผมเล่ามาให้ฟังเมื่อกี้แน่นอนเลยก็คือในไทยก็คือเราช่วยตอบในเรื่องเป็นพาร์ทหนึ่งในเรื่องของการคอมไพล์ของ PDPA ในปัจจุบันในกรณีที่ในองค์กรเรามีการออดิตหรือมีคอมไพล์อยู่แล้วอย่างเช่น ISO 27001นะครับเขาจะมีการถามแน่นอนว่าพาสเวิร์ดคุณมีการจัดเก็บยังไงนะครับมีวิธีในการ manage และการ transfer ไปยังไงนะครับตัว context ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ทำให้
ในเรื่องของลดปัญหาในเรื่องของการโดนแฮ็กเข้าไปในระบบนะครับต่างๆทำให้ productivity เราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ระบบเราเกิดปัญหาน้อยลงนะครับทำให้ลูกค้าค่อนข้าง certification กับระบบเราพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับในส่วนรายละเอียดของแต่ละอันนะครับว่าในส่วนของตัวที่เป็นpassword ทำยังไงตัว section management ทำยังไงตัว data access ทำยังไงเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณบาลันนะครับอธิบายในรายละเอียดนะครับถ้าท่านใดมีคำถามนะครับสามารถที่จะคีย์แชทนะครับเป็นไทยมาก็ได้เดี๋ยวเราจะช่วย convert เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะครับหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษมาก็ได้หรือว่าจะแชทหรือว่าจะคุยเลยก็ได้นะครับนี้แล้วแต่นะครับทุกท่านสามารถใช้ผ่านช่องทางแชทหรือว่าช่องทางที่พูดคุยกันได้นะครับทางเรามีทีมงานนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในการตอบตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวสเต็ปต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพาสให้ทางคุณบาลันนะครับผมโอเคบาลัน hi Hello. Okay, it's your turn. Okay, everyone, All right. I will give you to Kun Balan for presentation about how the contact help the customer for fulfillment about the PDPA or the PAM solution. Okay, please. Right. Well, thank you, Pom. I don't speak Thai actually, but I followed your introduction, and I am pretty sure you made a pretty good introduction. I followed the keywords and understand that I better concentrate on the technical details of the single connect. You made an introduction that how pump solution is positioned, which aspects, which threat actors, at which domains, which layers are being taken care by pump solution. And I will rather concentrate on the technical details, and we'll save 10-15 minutes at least for a demo. Say, I am sharing my PowerPoint. Do you guys see my PowerPoint? Not yet. Okay, it's coming. All right. Do you see the second slide now? Yep. All right. Awesome. Okay. Say, this is a presentation made up of 6 steps. It says corporate profile first, then the basics of PAM are introduced in part 2, and 3 and 4 are about the technical details of single connect, explaining which ways single connect is helping the regulations. PDPA in Thailand, GDPR in Europe, or KVKK in Turkey, or depending on wherever you are. 5 and 6 are about custom topologies and real customer use cases. I will spend very little time on the first, skip the second because you made an introduction for this too. Here, in this first slide of mine, we are saying that we are a company from Turkey, but we also have offices in Europe, in Russia, in North America, and in Pakistan. In this slide, sample customers of single connect are listed. The first column here is from The first column here is from North America. GTT, Everstream, RBC are from North America. The second column is some from Europe, some from North America, and some from South America. In the third, we are having customers closer to Turkey, some from Turkey, others from in Middle East region. Similarly, for the fourth column, which says Umniah and Etisalat, for instance, for Middle East. The fifth column are mostly from CIS region, Russia and neighboring countries such as Morsebank and Megafon. Then in the final column, we have customers closer to Thailand, all of them being in Asia. For instance, Rakuten Trade, for instance, Zong, which is a subsidiary of China Mobile in Pakistan. All right, moving on, it says privilege accounts and their significance. You discussed this to some extent.
Here I would like to say that the single connect solution is covering all interfaces through which an enterprise, a company can experience a threat. These interfaces could be some actors, as you have said, internal to the company, or external actors, such as remote contractors, support people, or such as the bots on the internet. And the interfaces could be such as a hybrid cloud infrastructure. Some of your assets could be positioned on-prem, whereas the others could be positioned in the public cloud service providers. Moreover, there are the infrastructure as a service, platform as a service, software as a service options, all of which shall be subject to an integration with the PAM solution. And shortly, we say these all are covered by single connect. Moving on to the upcoming slides. It all begins with the privilege accounts, and these could be anybody who can escalate himself without governance. This could be anybody who can move laterally through the systems. And these accounts are the basics of the security. Once you position a PAM solution which rotates these accounts, once you position a PAM solution which keeps an eye on who is using which account, under which conditions, and audits the activities, keeps a record of them, and meanwhile applies policies on these activities, then you are pretty much good to go. On average, 80% of the attacks are initiated by stolen passwords, by stolen credentials, by stolen SSH keys, by stolen API keys. Once you keep them safe, you are 80% securely positioned. That's what we can say on this slide. Basically, in this next slide of ours, we are saying anybody can be a source of a risk as long as the activity is not under surveillance. Anybody can be some sort of a threat actor as long as this person or this application, this software has access to a privileged account. This could be as simple as a call center agent. This could be a skilled DB admin. Therefore, that's what we propose. We say, get yourself a PAM solution which is mature, which keeps track of who is using which accounts, under which conditions, and which enforces policies on these activities. All right, let's get more technical and explain a few slides, explain using a few slides why PAM is a must to have. Any organization must have a password vault. That's what this slide here is saying. The passwords, consider you are using service accounts in your infrastructure. Service accounts are positioned in the domain controller. And the password vault shall be able to rotate, refresh these service accounts. And a good PAM solution shall be also offering an integration with the applications who are using these service accounts. That's a complicated example, and let's make it more simple. Yes. Another example of password rotation, prohibiting stale passwords, would be, for instance, the root accounts on Linux systems. Consider you have root accounts. You definitely need them to perform some privilege activity, some sudo activity. But these accounts shall be rotated by a PAM solution. And moreover, these accounts on these systems in the right shall be refreshed, such as every single day. According to your company policies, there are going to be this many of complex characters in the new password.
That's the basics. That's the introduction of a PAM solution. When we roll out single connect into the live networks, into the production networks, we first integrate single connect with the systems, with the firewalls, with the routers, with the servers, with the databases. Then we generate reports for our customers. And the reports tell them there are this many local accounts which are not refreshed. That's how it begins. Then what we do is, upon we have imagine we have integrated the single connect with your infrastructure. Imagine we have identified the passwords, the credentials, the accounts. Then next step is designing a governance policy. Using single connect, you can apply policies such as who is going to be able to access the first router, the first element in this drawing, and this person, whoever it is, whoever he is or whoever she is going to have only read rights. For the second system in this drawing, this person is going to have read-write rights. And for the final system, for instance, the storage system, this person, this very same person, is going to have complete rights, such as change mode 777 on Linux. This slide does depict that we can design granular policies for operation, for enforcing policies on the operations. This is the second phase of rollout. You can consider we have integrated the systems, we have prepared a report of the accounts and credentials on these systems, then we design the policies. Then finally, we establish connections. On these connections, on this final step, we say that a good PAM solution must offer basics of such as SSH RDP proxies. Moreover, if the solution is something better than the averages, other type of connections shall be provided. For instance, SFTP, HTTP type of proxies. Moreover, the solution shall offer single sign-on. What does single sign-on mean? Consider the person on the left and the system on the right. The person shall be responsible only for the domain credentials of himself or herself. Only the Active Directory credentials. Consider this person being me. I'm going to only know my own username, baran.barut@cron.com.tr, and the password. And this single username and the corresponding password will be used throughout the PAM lifecycle. Through any connection I will make, I will be only responsible for my own username. This SSO must be offered. This type of SSO workflow, this type of SSO support must be offered by the PAM solution. These first three slides explain the basics of PAM. All right. Here, in this next phase of the presentation, we will try to explain you what the single connect offers on top of these basics. How single connect differentiates itself against the other Gartner players. That's what we are trying to explain in these upcoming few slides of mine. All right. This slide here is saying that there are 7 modules of single connect. That is a slide where we are going to spend maybe 1 or 2 minutes. Some more details will be provided on this slide. All right. Let's consider the first model here, the dynamic password controller, which we have discussed, which is the password vault. Then consider the second model. It says privilege session manager. Consider you do have a password vault by single connect, and you do have a privilege session manager which offers proxy operations for SSH RDP type of connections. These are the basics. These are the basics. Most of the time, these are provided by good PAM solutions. But single connect does offer other things. The third element, the third model is saying the two-factor authentication. Using this two-factor authentication from single connect, you can get your OTPs generated through multiple ways, through mobile application, through through SMS, through email. Okay, and
these two-factor authentication module, the OTP generation, can serve as the complete OTP module in your infrastructure, not only for the workflows passing through PAM, but any OTP need of yours can be satisfied with this module. All right, that was number 3. The fourth module is the database access manager. It is about SQL. Tom has mentioned this in the introduction as well, and on top of this, I would say Single Connect itself is offering a framework, is offering a security framework which does help customers in the regulations such as GDPR and PDPA in your country. But specifically, this module, as we will see in the next few slides, does address some of the clauses given in the PDPA. The Database Access Manager module, we will see this also in the demo, does help customers which records are visible to the database admins, but the others are not going to be visible to the same people. Moreover, which records will be hidden in a masked way from these database admins or other users, and these are specifically addressed by the clauses in the PDPA. Basically, the first two modules are the basics of PAM, plus we offer OTP, plus we offer the SQL proxy. The fifth here is saying the Unified Access Manager. This is about TACAX radios. It is not going to be part of this 2 days live demo, but in short, this is about switches and routers, which I managed through TACAX radios protocols. The sixth module in this presentation is the task automation module. This is about organizing your tasks which you do manually. This could be scripting, for instance, and instead of scripting, we tell our clients, let's get them organized through Single Connect. Make a automation, take an automated approach. You can consider this something such as Ansible, for instance, something such as Chef and Puppet. Anything passing through PAM, Single Connect, can be automated. That's what this module is for. And finally, the Endpoint Manager is about the agents installed on the Windows systems, for instance, such as laptops, desktops, or agents installed, if necessary, on the Linux servers. Basically, in the remaining parts of the presentation, I have 30 minutes remaining. I will concentrate on the basics of PAM plus the SQL proxy, because Single Connect, once positioned with all these features, is going to help the clients in complete regulations, such as all activities will be recorded, such as no password leakage will happen, such as governance against the records of personal data can be complied using the Database Access Manager. Let's move on. Okay. This detailed slide here is saying, consider you have installed a Single Connect and you have established connections passing through Single Connect. Then you can add extra layers of security. You can enforce a manager to approve a connection. You can enforce OTP on top of connection request. You can enforce a ticketing integration. You can enforce a directory integration. Now, we are about to discuss the Database Access Manager, and this is what we and the other mates from 365 networks have prepared for you. These are the items from the PDPA. Section 26, 27, 33, 37, and 40 are specifically addressing about activities retrieving records. Imagine you have collected the data of somebody. This could be your customer. This could be an end user. And these data could include things such as credit card numbers. These data could include things such as phone numbers, cell phone numbers, or fixed phone numbers. These data could include things such as email
addresses. This data could include things such as national identity numbers. And all these data are most of the time residing in databases, in regular SQL databases or in big data platforms. And according to the PDPA statements, you shall enforce a mechanism. And this mechanism shall prevent the leakage of this type of data. This mechanism shall offer a way of logging who has retrieved parts of this data under which conditions. And all these are offered by the SQL proxy. SQL proxy of Single Connect is a module of Single Connect. We recommend our customers SQL proxy of Single Connect to be positioned as part of a complete Single Connect installation. But if necessary, an isolated installation of SQL proxy is also possible. This is the technical slide discussing the SQL proxy. In this slide, two items are displayed. A person, this could be a database admin, this could be a regular user, or this could be even an application, is attempting to read some data from the database in the back. A specific item is being queried, and consider the specific item to be the social security number of a person. There are things Single Connect can offer for this specific operation. The first one is everything will be recorded. Any query will be recorded. That's number one. That's going to help the day when somebody from the government shows up at your office asking something about the PDPA auditing, asking, are you recording all the queries against confidential data? Then you can display the results from the Single Connect logs. That's one. The second is, if necessary, you can block the queries. For instance, you can block queries which attempt to get the cell phone numbers. That's feature number 2. Feature number 3 is depicted on this slide. It is called the dynamic data masking. The data itself is residing on the database. There are the numbers, and these numbers are just staying there. That's one. But when I want to attempt to see these numbers, depending on my privileges, I am going to get a masked output. Parts of the data will be visible, the other parts will be masked. That's one option. And this visibility is also configurable. You can specify the first few characters will be subject to a shuffling operation, the rest will be visible, or all the characters will be replaced by stars, or it will be only accessed in the output. These are all configurable things. And I will say pretty much the sky is the limit for this type of data masking operation, because we are relying on the regex functions of the database you are using. Which databases are supported? Oracle is supported, MS SQL is supported, MySQL is supported, PostGRE is supported, along with Hadoop, Cassandra, Hive, and few other databases. Pretty much 10 different databases are supported by this module. And the very final functionality from this module is the data discovery. You might have been working out with this database of yours maybe for 10-15 years. Some 10-15 years ago, you have designed a database. You say there's going to be these schemas and there are going to be these tables. And I am expecting these operations to be performed against this database regularly. There are going to be these users accessing this database. There are going to be these ERP systems accessing this database. But you never designed a great HLD. Assume that's the case. Then, a while after, throughout this 10-15 years period, there are going to be records in your database, and you will not know where they are actually existing.
we can scan the database. That is the fourth and final feature of this proxy module, SQL proxy. We can scan the database on behalf of you. You give the credentials to Single Connect. And using these credentials, Single Connect can identify in which tables, in which columns are their usernames, depending on the patterns you specify. You tell there are going to be 20-digit numbers. And these are the national identity numbers in Thailand. And we can give you a report regarding which tables are having these records or records like this. Basically, in today's presentation, I have about 25 minutes remaining. There will be some other slides. But this is the, say, the exact hit of Single Connect for the PDPA. Single Connect is a framework for PAM domain in the security world. There are the password management, there are the proxy operations, there are the logging for SSH, RDP, there is the OTP, but the SQL proxy is specifically hitting the needs, is matching the needs of these sections from the PDPA. And we will also see some basics of the SQL operations in the demo. All right, moving on. This is some other functionality of Single Connect. This was the TACAX reduced functionality. And if you have maybe, let's say you have, for instance, 50 routers and switches in your environment, and you are managing this Cisco Huawei systems through TACAX, and you are managing some firewalls through reduced, then Single Connect is a good option. That's what this slide is here is saying. And few slides of mine will display interesting topologies Single Connect getting deployed. In this topology of Single Connect, we are offering a multi-tenant approach. This is Single Connect as a service, mostly interesting for telcos and other service providers. Service providers can resell Single Connect. This is the case, for instance, at Time.com in Malaysia. They are reselling Single Connect to their enterprises as a service model. In the service model, the benefit is the enterprise customer doesn't employ an engineer who is going to be specifically dedicated to Single Connect. The telco engineer, the service provider engineer, will be responsible for the tenants per enterprise. That's one business model of Single Connect, and technically this is called multi-tenancy. This is one superficial overview of how Single Connect can be positioned in a hybrid infrastructure. In this infrastructure, in this topology, Single Connect is in the data center of the customer. And there are two other items. One is the public cloud assets on AWS, Azure, and Google Cloud. And we say that we are offering integrations with your assets on the systems. We can import these assets from Single Connect, from these known three big players of the public cloud service provider market into Single Connect automatically. For instance, Pega in United States is a CRM service provider, and they are having all their systems in multiple cloud systems. And we are integrated with this cloud service provider for Pega. As soon as this customer of ours does turn up a new asset, new router, new database on this AWS or Azure system of theirs, we integrate them into the Single Connect. The second item in this drawing is the built-in VPN. That's a specific design offered by Single Connect named Connector. And with this connector, we are offering a dedicated secure tunnel over internet. If you have multiple branches, if you have a hub-spoke-like topology, we can position connector at the remote location, and through this tunnel established between the connector and the Single Connect, there is going to be a secure traffic which is going to take care of the PAM solution reaching the remote items. That's one other example of Single Connect. It is saying that Single Connect in today's world, the pandemic is still going on, and we have switched into this
into this new model of working remote. And for this model, we are offering the OTP function to be applied against connections coming from the remote working people. I will rather skip this slide here. And few customer examples of single connect will be discussed in maybe at most few minutes. Then we will go on with the demo. Maybe skipping this to save some time. This here is saying that we are in Gartner Magic Quadrant. Well, say in this example of ours, we are discussing Turkcell from Turkey, which is who is having operations in Turkey, Cyprus, and Ukraine. And for these customers of ours, we are managing all their infrastructure elements, and the number is more than 200,000. All right, the next slide of mine is RBC from Canada, Royal Bank of Canada. It is having multiple locations distributed on the world, multiple data centers. And for these customers of ours, we have designed a topology which is eliminating any spoof possibility, offering all the redundancy needs, and a single pane of glass is helping the customers to control multiple data centers throughout the world. Final example of mine is the Pega example, which we have discussed for the cloud example. Pega having all their assets on AWS, plus the production networks of their customers are also on AWS, and all the systems are managed by Single Connect. And the very final slide of mine is a small customer. The first three were relatively big. This small customer of Single Connect is in Ankara, Turkey, is a governmental organization. And being small doesn't mean that you do not need PAM. But this small customer does have less than 30 technical people in their IT team, but they still use CLI RDP proxy plus the SQL proxy. If no questions, I will quickly move to the hands-on part. All right, this is the menu view when you log into Single Connect as an admin. On this view, all these items are displayed in two parts. The one is on the right, all these buttons. The one is on the one on the left are the tree-like view. And let's get real and make a connection. Okay, first do SSH. I'm going to establish an SSH connection through a native client. On the native client of mine, I'm going to connect through Single Connect using my Single Connect credential. Okay. In this demo, I'm going to also use this Single Connect mobile application emulator. Let's get the OTP from the mobile application, 443761. All right, let's do star. Star means give me all the systems I can do SSH to. Pick the one here, number 3. Okay. An extra layer of security, which are optional. You can get them removed. An extra layer of security is here. This is also optional, only showing the customers that you can enforce OTP plus reason to connect plus managerial approval, for instance, to get this connection established. Approving this connection as a manager. Say that okay. Finally, I got SSH prompt. Basically, I have connected to a system as root, but you might have noticed I haven't typed the root password at all on any stage.
And then I get a set of commands displayed in this policy here. Let's try some of this. Cat etc. password, for instance. Blocked. That's one. Let's try directory. This is also blocked in accordance with the rule here. Let's try, for instance, this regex-like black key. Uname is blocked. Similarly, hostname is blocked as well. Let's try this command here, for instance. Let's move command. First generate something, then try to move this something into the TMP directory. Well, it says this has been subject to a managerial approval. And the manager can approve this through the mobile application, for instance, over here, on the GUI, or through email. Let's get approved. Okay. Only then the command will be executed. Approved by the admin, and indeed, let's double check if this file has been moved to there. Waiting confirmation. Skip this. Basically, in this last two, I have demonstrated that you can enforce a manager to approve or reject commands, and these are possible per command. And finally, try this very final reboot command from here. It says, are you sure about running this? No, I do not want to run the reboot. Basically, this is SSH proxy through a native client, and this is getting displayed as an active session on the single connect. That's my connection here. Okay. And this connection actually can be reviewed as a manager in real time. Consider I have established this connection, and as soon as the manager joins the session in a duplicated way, the initial engineer gets warned about. And from there onwards, anything this initial engineer types will be displayed also to the manager. Let's see. That's the manager here, observing the connection in real time. Moreover, the manager can take control of the session. And this also will be displayed to this person here. And from here onwards, the initial engineer will not be able to type anything. And now it's the manager typing over here. That's one type of proxy. Let's kill this session as managers. And the session is over as soon as the manager has terminated them. Close. And these are recorded. These are all getting recorded. Over here, over here, you can replay this SSH session as if you are watching a video on the session logs. Uname, hostname. You can jump to the commands, to the instances when these commands have been executed. You can scroll back if you wish to, or speed up. Cat etc. password instance. This is playing very fast now. That's one way of session logs. The other session logs are here. On this section, on this view here, you can click on show details, and you will get all the commands displayed here. That's the other. Also you will get line by line every single command. Very sorry. On this commands menu here as well. For instance, the reboot command has been blacklisted.
similarly, directory has been blacklisted. All right, let's make another type of connection and let's do a RDP. I have clicked on a Windows system over here. And on this Windows system, I can do multiple things, such as complete desktop access, if approved, if this right has been granted to the user, or application-specific access, only Chrome or some other application, or auto login through applications. Keeping it simple, let's do first desktop. OTP, it says, this is going to be also emailed to the manager, and the manager can either approve this through email here, as on this connection approval request. Let's approve this time through this email. Approving. Upon the manager approving the connection, we are going to have the RDP. And over the RDP, you can do things such as calling files through Notepad, or a Chrome example over here, then browsing. And as in the SSH, you can move to the active sessions, and you get the active session, the RDP type of session listed here. And similarly, you can jump into this RDP session. And consider, where is this here? All right, consider this was the initial engineer, the junior engineer, and this is the manager's view, the manager's view. As soon as the junior engineer gets monitored by the manager, the junior engineer also gets a message. From there onwards, anything performed by this junior engineer will be also visible to the manager. The manager can take control of the RDP session. It's now the manager performing the operations on the RDP. Things such as, for instance, browsing for Thailand on the wiki are also possible. And the manager, again, can kill the session whenever he wishes to terminate the session of the first user. And it's over for both of them. And actually, it was only one single RDP session to the junior engineer. The second was a duplication. And for this RDP session, you can move to the session logs over here. Search today's sessions. That is my RDP session. You can replay this session. That's one. And over here, you see that the keystrokes I have passed, I have typed through mouse and the keyboard. These are all recorded. You can also jump to the instances again by clicking on this left view over here. Okay, that was for RDP. And now let's do specifically SQL proxy. This is my SQL connection passing through single connect. Let's begin from scratch. Close this connection. Close it. Save them. Okay. Go to the active sessions. Click search. There's nothing. Imagine I am a database user. I start my client on my desktop. On this client, all the databases are configured. Imagine I have granted only to this type of connection, and it is going to the single connect IP address
through a dedicated port. It says a proxy type of connection. As soon as this connection got established by this green mark here, you can see it. This will be visible over here as well. 3 connections are listed. In reality, there is only one connection, but the client itself does also generate connections through one thread or through multiple threads on behalf of you. And all these, even the connections, without your notification, without your notice, without your knowledge generated by this client, all these connections are displayed by single connect. For instance, over here, the client has already executed some specific commands. These commands are for retrieving the details of the database executed by the DB client. Okay. Some others are also displayed here. Okay. And let's execute real commands. Real commands. Some commands a person would do. For instance, try to retrieve the invoice state from a database. You get an output over here. It says query is not allowed. There is a policy restriction on this query, and this restriction is configured on single connect by this policy group named pg.oracle. Okay. Go back to the active sessions. Okay. Show details. That's my query. It has been recorded by single connect, and even the message also is displayed by the single connect. All right. What would happen? What would happen if there were no single connect? Consider this connection here. That's pretty much a connection bypassing single connect. Without single connect, let's open the SQL editor next to this here. Okay. And run the same query. Without single connect, you would not be able to apply a SQL policy, and you would get the invoice state in clear text as seen over here. If you bypass single connect, if you skip single connect, if you do not make use of SQL proxy of single connect. Let's try the second query of mine over here. This is, well, maybe this is not subject to a policy. Let's skip this. Customer ID. DB proxy. Let's try this here. Okay. All right. This query is again subject to a policy, and indeed it has been blocked by single connect. But if you haven't had single connect, you wouldn't be able to enforce a SQL proxy policy, and you will get all the personal details, all the confidential data of all the users. For instance, the invoice state, the address of the billing, the details of the address. Try this one here. Again, a restriction is visible on the output here. And let's do the same, again, bypassing single connect. And without single connect, the DB admin or the ERP application or the CRM application would be able to retrieve all these details. And these were all about logging plus blocking. Yes, Azure SQL database is supported. Basically, any MS SQL residing on the cloud or on the prem is supported. Can it protect brute force? As a framework, it does protect against brute force because it does report login attempts, and from there extra actions can be taken.
details about which type of brute force attacks you are discussing, maybe we can discuss after the demo. Maybe you can provide other details through email. You can reach us through POM, but brute force attacks, security against brute force attacks are supported. Do all modules have the purpose separately or included? Definitely, you can buy anything separately. You can get OTP separately. You can get SQL separately, or you can get only the basics of PAM. These are all possible. Separate module purchasing are definitely possible. All right. So far, so good. We demonstrated two features of SQL proxy. Recording, for instance, this was one of the recent queries of mine, recorded again. This query has been executed. This has been recorded, and it has been blocked. Two features, recording and blocking. And feature number 3 is masking. All right, let's do some masking. Another table, this time the employee table. Run it. All right, I get some results. Okay, I can see employee ID. I can see last name, first name, title, all visible. I can see birth date, hire date, address, whatever, etc. But the phone numbers are replaced with X's. Plus, the emails have been formatted as well. They are not visible. This is completely invisible. This is partly visible. Let's execute this query assuming you have no single connect SQL proxy. Very sorry. The first few columns are still visible, plus the phone numbers are completely visible, plus the emails are also visible. Without SQL proxy, you will be able to retrieve all the details of this personal table, which gives the confidential data. With single connect, you can specifically mask parts of the tables. Specific columns, these two columns only. The operation could have been performed against the names, the first names and the last names. These are just configurable. Let me show you how this gets configured. These examples over here on the single connect will give you another understanding or feeling of how this data masking is configured. I always confuse where this menu is. Very sorry. That's going to be option feature number 4. Where is my masking? Oh, just a second. Session policy control. Yeah, there it is. All right. Let me show you the masking details. One other question is if we have is there a predefined compliance report for GDPR PDPA? Well, regarding PDPA, we can work with Network 365 and we can prepare a report for this. But returning back to my presentation, we can assure that we are specifically addressing these requirements in the PDPA. These specific requirements, these sections are specifically addressed by the SQL proxy, plus single connect does help in reporting, logging, auditing all of the connection activities, all of the password activities as a framework, within a security framework. The other question is if we have DC and DR side, how many licenses we can use? Say we do offer redundancy in every proposal of ours. At least 2 instances of single connect are offered in every proposal. And these one instance can be at the DC, the other instance can be in the DR. In that way, geo redundancy is supported. A detail would be for the DC and DR deployment, there is basically no extra cost. Part of the basic proposal. Okay, let's go back to the single connect and discuss some other data masking. Multiple policies are displayed over here.
And let's see the masking methods, how these things are configured. An MS SQL masking operation, for instance, it says emails will be masked using a stuff function where the first 1 to 7 characters will be subject to a masking. This stuff function is a regex operation offered by MS SQL. Basically, let's try this, editing this. Basically, you can see this is what I have typed by my own hands. Basically, this function can be anything. MS SQL does support replace. MS SQL does support shuffle. Therefore, anything offered by your database can be configured as a masking operation, and these are all parametric here. The column name is parametric. The numbers from the first to the seventh are parametric. Then you apply this policy, to your databases per schema, per table, per column. Then basically you group the policies under the policy group. Keeping it short, the final feature of the SQL proxy is also something other interesting, named data discovery. Consider you have a database, as I tried to explain in the PPT part, and it does have all kind of tables, and you never know what is existing where. You do not know which usernames, which tables do include username columns. You do not know which tables include cell phone numbers. For this data discovery is offering you, give me the credential of this database. Specify me the schema. All right. On the schema, as soon as I have chosen the schema, the tables have been displayed. Let me choose the employee table. These tables have been retrieved by single connect automatically. Let me initiate one thread. This could be 2 threads. This could be 20 threads. This could be 200 simultaneous connections, and the number can be specified according to the size of the hugeness of the database. It's a small table, I know, therefore one thread is going to suffice. Then try to specify email. Let me scan this table in that schema against email-like records for the first 200 columns. For the first 200 rows. This option here is helping. If the table is huge, you better limit the activity. Some of the times it can take minutes if the table is huge. Maybe you want to first get a feeling of the table, then you better limit the activity to the first 200 rows. Then you can specify a mathematical value which says, I would expect a record to be an email if there is 80% match against the specified pattern. Let's hit on this. What is the pattern? The pattern is here. Okay, the pattern is here. It says A to Z's in capital letters, small letters or numbers, prefixing at sign, post to the at sign, same characters, again a dot in the middle, and pretty much the same characters where at least 2 of them, at most 4 of them, specifying the final suffix, which is com or org or tr or whatever the country suffix is. Then it says on this table there are 8 rows, and all of them do have, I believe, and that's what this report is saying, do have emails. That was feature number 4. And using this feature, you can either use the default templates over here, the credit card template, the IP address template, the IBAN template for money transferring, the password PIN template, or you can design yours as well. You can do manual discovery. You can auto schedule a discovery
against a database where the discovery will be executed as a cron job, like a cron job. Every single hour, you will scan the databases against the specified patterns, and you will get a report on this view over here. Or even you can upload Excel files, CSV files to the single connect for data discovery. Well, Pom, this was the end of my presentation. I wanted to give a feeling of how single connect helps customers as a complete PAM solution. It's a complete PAM solution because it can be positioned on-prem. Plus, cloud integrations are possible. Hybrid infrastructures are supported. It's a complete PAM solution because the basics are here. Plus, we are offering OTP. Plus, we are offering SQL. Plus, we are offering TACAX radius, task automation, and agents. It's a complete PAM solution because it is helping data confidentiality regulations. As in this PDPA use case, we are taking care of all of the logging performed against servers. The details of the operations are recorded. The commands, the OCRs, the keystrokes, the videos are recorded. And plus, there is this specific items which are getting addressed by the SQL proxy of single connect. That was the end of my presentation, Pom, and the others. We would be happy to answer other questions of yours as well. On the demo, I can show you some other features as well, if you wish to. All right. Well, for instance, this here is the password management. Okay. Let's get this also opened. Okay, this is the password management screen of Single Connect. Click on search. I will display 3 passwords on this menu over here. And what operations you can do with the passwords are. The basics are, for instance, rotating this password every single day. Okay, that's a password residing on a Linux system. And for this password, I'm going to refresh this every single day. That's configuration number 1. And on this password, when I refresh this, these are the built-in systems coming up with the single connect for the password management. But any system can get their password managed through single connect using this protocol here. For instance, HTTP, LDAP, SMB, Active Directory, SQL, SSH keys, WinRM are the protocols used by single connect for changing passwords. When you change a password, using single connect, you can specify what the new password is going to be like. You can specify how many symbols are going to be in this new password. You can specify how many numbers are going to be in this password. How many uppercases are going to be in this password. You can specify, for instance, say things such as new users. New users can be scanned by single connect and identified by single connect. Let's get a new user log. See, maybe something old have been found by single connect log. All right. For instance, this user has been identified by single connect, living on this system using this SH password account, and this user can be imported into single connect if necessary, or these users can be deleted as well if necessary. And then you get a log also for these activities, such as the password has been of this SAPM account has been checked as a scheduled job,
the password, these passwords has been new accounts has been checked on this system using this password, for instance, and these are also getting reported as scheduled jobs. Basically, using SAPM, two most basics are refreshing passwords plus finding out local users which are not managed by Single Connect. In that way, Single Connect is going to identify local users which you are unaware of, and you can later on import these local users into the password of Single Connect. Using this menu over here, you can manually check new users. Using this menu over here, you can make a password reservation. That's one other option of Single Connect. Using this menu over here, you can replicate this SAPM account. These are the basics of the password management. On the reports, let me show you over here. These are the reports showing up with the reports module of Single Connect. But the interesting part is rather over here. You can design your own reports. These are all custom reports designed by us using this reporting model. What do custom reports mean? Let's click on this. Authentication statistics version number 2. Basic reports of Single Connect can be retrieved from these menus. Basic reports can be retrieved from these menus, but you can design the custom reports. That's, for instance, a custom report here. Malan, we have some question from the. Okay, let's concentrate on the questions. So, is there predefined compliance report for the GDPR or PDPA or not? Well, for the PDPA, I tried to explain this while demonstrating the SQL. For the PDPA, we can prepare a report for you, for the clients in Thailand, with you. But these will be the these items here will be the exact matches of PDPA. For instance, any collection of personal data pertaining to racial, ethnic origin, and political options, cult, religious or philosophical beliefs, sexual behavior, criminality, health data, disability, trade union information, genetic data, biometric data. At the end of the day, all kind of data are either residing on SQL databases or big data platforms, and we can, as demonstrated in this SQL part, we can govern the access to this data. If a report is necessary for the customers in Thailand, we can prepare a report as well. But the first 100% hitting part of the report will be the SQL proxy. That will be my answer. Okay. So for the question about the license, the customer asks, does the contact license are perpetual license or subscription license? For this, Levent is going to answer. This is purely sales. I'll leave this answer to him. Yeah, sure. Hi, everyone. This is Levent speaking. Yeah, I mean, we can offer both based on their needs. If they need, like, subscription-based licensing, definitely, we can offer subscription-based. But if they like to have like perpetual licenses, yes, we can provide them perpetual licenses at the beginning, and it's going to be only support costs for upcoming years. I mean, in the first year, we provide them our perpetual licenses. Second year, they will only pay for the support part to get latest update releases from our side and support, of course. Okay. ค่ะพี่ป้อมคะค่ะสำหรับพี่ท่านไหนนะคะที่พิมพ์คำถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับคอนเทนต์นะคะในวันนี้นะคะเราจะมีแจก
ซองสุ่มนะคะ gift voucher นะคะในมือหญิงมีมูลค่าอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะเดี๋ยวหญิงจะสุ่มแจกเป็นซองอาจจะซองละ500 1,000 3,000 บาทอันนี้แล้วแต่เราแรนดอมไปนะคะค่ะสามารถถามคำถามพิมพ์คำถามเข้ามาได้ในช่องแชทได้เลยนะคะแต่จะเป็นการสุ่มแจกแบบแรนดอมนะคะขอบคุณค่ะสามารถเป็นทั้งได้ทั้งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับคำถามนะครับก็สงสัยตรงไหนได้นะฮะก็เดี๋ยวลำดับต่อไปผมขออนุญาตแรปอัพให้นะครับผมอาจจะเป็นทางไทยนิดนึงครับบาลัน Can you hear me? Okay. Yes, I do. Are you done in your presentation? Yes. I'm pretty much done. Okay, I would like to summarize in Thai for the everyone. Okay. So okay. เดี๋ยวขออนุญาต summarize นะครับ ทุกท่านเห็นตัวที่เป็นตัวสไลด์นะฮะคือตัวโทษทีนะฮะโอเคสักครู่นะโอเคนะครับตัวผมขออนุญาตsummarize ให้นะครับตัว solution ของเรานะครับก็คือจะเรียกว่าตัว single connect นะครับผมเป็น solution นะครับของทาง context นะครับใน component หลักๆของเขานะครับจะมีอยู่ทั้งหมดตามวงกลมนี้นะครับผมพูดในส่วนที่สำคัญแล้วกันนะครับก็คือตัว solution เขาจะเป็น PAM นะครับ PAM นะครับ Privileged Access Management มีหน้าที่ในการบริหารจัดการในเรื่องของ Privileged Account นะครับหน้าที่ของเขานะครับผมคราวนี้ในโมดูลต่างๆมันมีโมดูลที่สำคัญก็คือโมดูลแรกเขาเรียกว่า Dynamic Password Controller นะครับตัว Dynamic Password Controller ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่นะครับถือครอง password นะครับปัจจุบันถ้าในปัจจุบันเนี่ย user ก็คือจะถือ user password ของใครของมันใช่ไหมครับต่อไปถ้าเราใช้ระบบ PAM เนี่ยที่เป็นส่วนของการ PM เนี่ยตัว Dynamic Password Controller จะวิ่งไปเปลี่ยน password ของ device หรือ resource ทั้งอย่างในองค์กรทำให้เราไม่ได้ถือ password นะครับระบบจะเป็นคนถือ password ให้นะครับอย่างเช่นพอเราใช้งานเสร็จนะครับมันก็จะทำการวิ่งไปเปลี่ยน password ของปลายทางอย่างเช่นปัจจุบันเป็น ABC นะครับพอเราใช้งานเสร็จมันก็จะเปลี่ยนเป็น DF ให้ password ก็จะมีการเชงไปอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องจำแล้วตรงเนี้ยมันก็จะลดในเรื่องของการครับผมเขาใหญ่ว่ะฮัลโหลครับพี่ต้องทำครับโอเคนะครับก็มันก็จะทำการเชิญถามได้เลยนะคะนะครับโอเคถ้างั้นผมขออนุญาตไปต่อนะครับผมเดี๋ยวสามารถแชทได้นะครับหรือว่าถามได้เลยนะครับตัว Dynamic Password ก็จะวิ่งไปเปลี่ยน Password ให้ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของ Password ความยากหรือความcomplex ของ Password เนี่ยที่ User จะต้องจำ Password ไม่ได้เนี่ยถูกเปลี่ยนไปเพราะว่าตัวเนี้ยจะวิ่งไปเปลี่ยน Password ให้เขาเรียก Dynamic Password นะครับคราวนี้พอระบบไปเปลี่ยน Password ปลายทางเสร็จไม่มีใครในโลกรู้แล้วนะว่า Password ตัว Windows ตัวนั้น Router ตัวนั้นเป็นอะไรนะครับวิธีการใช้งานคือ User จะต้องล็อกอินเข้าระบบตัวของ Single Connect นี้แหละนะครับเหมือนที่คุณมารันโชว์เมื่อกี้นะครับเพื่อกดนะครับดูว่า Password ปัจจุบันเป็นอะไรนะครับแล้วก็กด Redirect นะครับมันคล้ายๆกับตัว Proxy นะครับวิ่งเข้าไป Connect ที่เซิร์ฟเวอร์อีกทีนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเรามีแค่ User Password ตัวเดียวคือเข้าระบบตัว Single Connect นี่แหละส่วนระหว่างปลายทางเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยน Password ไปเรื่อยนะครับ random ตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราสามารถทำ Password 10 ตัว Complex Password มีตัวเล็กตัวใหญ่มี Character พิเศษได้นะครับพอเรา Control Password ได้เสร็จนะครับคราวนี้สิ่งที่เราทำต่อไปคือตัว Privilege Section Manager ตัวนี้ทำอะไรนะครับพอเราล็อกอินเข้ามาปุ๊บเราไม่รู้ว่า Password ปลายทางเป็นอะไรเราล็อกอินเข้าระบบนะครับพอเรากดปุ๊บเมื่อกี้นะครับตัวระบบ Single Connect จะวิ่งไปที่ปลายทางเปิด Connection ไปนะครับเป็น section ไปนะครับคราวนี้แหละเราสามารถที่จะ monitor นะครับจำที่คุณบาลันครับเขาเดโมเมื่อกี้ได้ไหมครับที่เป็นเชลที่เข้า Linux อะครับเราจะเห็น command หรือว่า password นะครับมันจะ mirror ในเรื่องของ section นั้นนะครับออกมานะครับ
คราวนี้เราสามารถเก็บเป็นวิดีโอได้นะที่เขาโชว์เมื่อกี้ครับคล้ายๆกล้อง CCTV เลยเราสามารถดูว่ายูเซอร์คนนี้เข้าไปทำอะไรกับระบบนะครับบล็อกได้ด้วยนะบล็อกได้ด้วยว่าห้ามรันคอมมานด์รีบูตถ้ารีบูตเสร็จเขาจะมีแอปบนมือถือให้กด approve ที่เขาโชว์ให้ดูตอนแรกๆนะครับเราถ้าเราจำได้เราเห็นตรงนั้นนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของ section management นะครับพอการล็อกอินเข้าระบบตัวแพมเนี่ยเมื่อกี้เราพาสเวิร์ดของตัวปลายทางถูกเปลี่ยนเป็น dynamic password แล้วเวลาล็อกอินเข้าระบบแพมมันสามารถมี two factor authent เนี่ยเพิ่มเข้าไปทำให้เราล็อกอินเพื่อไปดูพาสเวิร์ดที่มันทำ dynamic ไปเปลี่ยนแปลงผ่านตัว two factor authentication เนี้ยได้ทำให้ระบบค่อนข้างแข็งแรงรวมถึงตัวสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆก็คือตัว data access manager ตัวนี้นะครับที่เขาโชว์ database เมื่อกี้ถ้าเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นว่ามันสามารถไปดักได้นะในเมื่อเรามี section management นะครับ monitor section ได้มันสามารถ monitor section database ได้เมื่อกี้ที่เขาทำ Oracle ให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็น SQL statement เห็น data เขาเนี่ยเห็นไม่พอนะครับเราสามารถทำ marking ได้ด้วยที่เขาโชว์เมื่อกี้อย่างเช่น marking ตัวที่เป็นบัตรประชาชนนะครับเครดิตการ์ด ID นะครับแล้วก็อีเมลอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่เขาทำนะครับเราสามารถมาร์กได้ด้วยนะว่าเป็น xxx เป็นอะไรก็ได้ทำให้เวลาเรามีอย่างเช่นเรามีระบบในปัจจุบันนะเราให้เดฟในการพัฒนาระบบ A ขึ้นมานะครับวิธีการที่เราจะทำงานไงสมัยก่อนเราก็ต้องโคลน database ไปให้ develop ทำงาน dev ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมี data อยู่นะครับคราวนี้เราจะกัน data ไงเราโคลนไม่ให้ข้อมูลลูกค้าก็ไปอยู่ในมือของ dev ที่เป็นบริษัทข้างนอกที่เราจ้างนะครับคราวนี้วิธีการทำก็คือมันก็คือการทำ masking นั่นแหละโคลนไป data field เหมือนเดิมแต่ข้อมูลยังเป็น xx เราสามารถ binding data ได้นะครับอันนี้คือความสามารถของ database access manager monitor ได้นะครับคล้ายๆตัว section นะครับ monitor ได้บล็อกพวก command SQL statement ได้นะครับทำในเรื่องของที่เป็นmasking data ได้นี่คือหลักๆนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับ database เป็นตัวนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ section หรือวิดีโอ record ในเรื่องของ remote desktop command line mirror screen box command control การเข้าถึงเป็น privilege section manager หลักๆประมาณนี้นะครับพอเราจะเข้าถึงระบบแพมให้ปลอดภัยนะครับก็จะมี two factor authent on top ส่วนที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาพวก automatic task นะครับอย่างเช่นเรามีเราเตอร์อย่างเช่นใครที่อยู่สายเทลโก้มีเราเตอร์ทั่วประเทศมีหัวเว่ยมีไซเซลมีอะไรทั่วประเทศวิธีการที่เราจะเข้าถึงอุปกรณ์ปลายทางหรือการอัปเกรดเฟิร์มแวร์มันทำได้ยากใช่ไหมครับเพราะว่าโซลูชันที่เป็นโซโหตามบ้านมันจะไม่มีอัตโนมัติที่อัปเดตได้นะครับแต่ตัวเนี้ยสามารถอัตโนมัติอัปเดตได้นะครับก็คือเขาเรียกว่า Privileged Task Automation เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะเราสามารถทำสเก็ตดูได้นะว่าอันดับที่1เช็คเฟิร์มแวร์อันดับที่2อัปโหลดเฟิร์มแวร์เราสามารถทำ workflow หรือทำสคริปต์ในการ deploy ไปที่ปลายทางได้อันนี้ก็จะเป็นโมดูลเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เราสะดวกนะครับเพราะสังเกตว่าสรุปตัวนี้ก็คือว่ามันคอนโทรลเรื่อง password คอนโทรล section ได้ marking data ได้แล้วก็ทำในเรื่องของที่เป็น automatic task นะครับในเรื่องของการอัปโหลดหรือการคอนโทรลมอนิเตอร์อุปกรณ์ปลายทางได้นะครับคราวนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของ compliance ในเรื่อง PDPA ที่คุณบาลันทำเมื่อกี้ให้นะครับว่าถ้ามีตัว Single Connect ช่วยในเรื่องของ PDPA ยังไงได้มั่งนะครับก็จะอยู่ในส่วนพาร์ทตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของโซลูชันทั้งหมดจะเห็นว่าตัว Single Connect ไม่ใช่ตัวที่เป็นแพมธรรมดาแต่เป็น Next Gen PAM Next Gen PAM นะครับก็คือมันก็จะมีฟังก์ชันที่มากกว่าการ Control Password Section อย่างเช่น Automatic Task Database Access ตัวนี้ก็คือค่อนข้าง cover ในส่วนของ requirement ซึ่งเราไม่ต้องซื้อทั้งหมดก็ได้เราสามารถซื้อเป็นส่วนเข้ามาได้นะครับโมเดลเขาค่อนข้างยืดหยุ่นมากนะครับผมท่านไหนมีคำถามไหมครับพอดีผมรับอัพให้อาจจะยาวแต่พยายามรับอัพให้เป็นไทยเมื่อกี้ให้นะครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับค่ะพี่ป้อมคะมีคำถามนะคะพอดีพี่ไม่ได้ครับบางคำถามอะค่ะก็มีคุณบาลานตอบเข้าไปในแชทแล้วนะคะก็ยังเหลือคำถามที่ยังไม่ได้ตอบก็คือ
ครับ ตัว context อะค่ะสามารถ support Azure SQL database ได้ไหมคะ อ๋อครับผม ค่ะ Hi Balan Yes. does Single Connect support Azure database or not Does Single Connect support what? Azure database Oh, yes, it does. Any MS SQL, on-prem or on Azure, โอเค it ครับ support. ครับก็ support SQL ได้หมดนะครับผมที่เป็น SQL ทั้งหมดครับ มีคำถามอื่นไหมครับอ๋อนี่ไงเขาตอบละ any SQL on-prem on Azure โอเค ครับผม โอเค ค่ะ data marking อะค่ะสำหรับตัว context อะค่ะสามารถใช้ได้ถึง3 third party ไหมคะ ขออีกทีนะครับ ตัว data marking อะค่ะถ้า ครับ ใช้เป็น third party อย่างเงี้ยทำได้ไหมคะ third party ยังไงเอ่ยพอมีดีเทลไหมครับคือตัวคอนเซปต์ของตัวdata marking นะคือตัวเขาจะเป็น SQL proxy ครับ client ทุกอย่างจะวิ่งผ่านตัวเขาแล้วเขาก็จะเปิด connection ไปอีกทีไปหาตัว database นั้นๆนะครับผมผ่าน driver นะครับอย่างเช่นพวก SQL พวก Oracle พวก SQL พวกอะไรต่างๆนะครับเข้าไปแล้วเขาก็จะ monitor section ตรงนี้ครับ ก็เลยยังไม่เข้าใจตัว third party เมื่อกี้ครับอาจจะขออนุญาตขอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยครับแต่คอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้ครับมันก็เลยทำตัวเป็นตัวกลาง proxy นะครับก็จะเห็น connection ทั้งหมดนะแล้วเราก็ไปทำรูตรงกลางต่อได้ว่าจะบล็อกจะ allow จะ monitor อะไรได้ประมาณนี้ครับครับหวังว่าคงเป็นคำตอบนะฮะหรือว่าอาจจะใส่ดีเทลไว้ผมนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะได้ถามคุณบาลันได้นะฮะค่ะ ตัวโมดูลอะค่ะ ต้องซื้อแยกหรือว่าเป็นโมดูลรวมมาแล้วให้ซื้อเป็นเซตทีเดียวเลยค่ะ ซื้อแยกได้ครับซื้อแยกได้ครับ สามารถซื้อแยกได้นะคะ ครับผม ไลเซนส์ตัวเนี้ยค่ะเป็น virtual หรือเป็น subscription คะ มี2อันครับเขา provide ที่เป็น perpetual แล้วก็ตัว subscription ได้ครับทำได้ทั้งคู่ครับ ค่ะ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวทางหญิงอาจจะจบทางเซกชันนี้ก่อนเนาะพอดีคุณบาลันมีอีกเซกชันหนึ่งเนาะสำหรับคำถามอะไรเพิ่มเติมเอ่าเดี๋ยวสามารถแชทมาทางช่องทางของทาง LINE หรือว่าของตัว Facebook ของ Network 365ได้ครับทางเราจะมีทีมในเรื่องของการตอบนะครับในส่วนของวิดีโอของวันนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะอัพขึ้นไปนะครับบนchannel หรือว่าตัว Facebook ของ Network 365นะครับเดี๋ยวจะแจ้งทาง LINE หรือแชทพวกนี้นะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับสงสัยตรงไหนอยากเดโมยังไงก็ถามกันได้นะครับผมครับเชิญเลยครับน้องหญิงครับได้ค่ะ ต้องขอบคุณthank you Yobalan for giving us knowledge of content today ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาสนใจเข้าฟังตัว content ในวันนี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับข้อมูลในองค์กรการจัดการตัว privilege assessment นะคะ password หรือว่าจะนำมา compile กับตัว PDPA หรือบางบริษัทอะค่ะอาจจะมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศตัวนี้ก็สามารถ compile กับตัว GDPR ที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศได้นะคะถ้าท่านใดนะคะสนใจทดลองใช้งานหรืออยากได้ Data Sheet เพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อทาง LINE แอดหรืออีเมลตามหน้าจอที่ขึ้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะทางทีมงาน Network 365นะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะยังไงก็ขอจบเซสชั่นเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ